Шупашкарта велосипедпа ярӑнма юратакансен йышӗ ӳссех пырать. Вӗсене меллӗрех пултӑр тесен ятарлӑ ҫулсем кирлӗ. Халӗ акӑ Президент бульварӗнчен Кӳлемӗш хӗррине анма чылай ансатрах. Президент бульварӗпе ҫӳрекенсем Кӳлемӗш хӗррине картлашкапа анаҫҫӗ. Анчах велосипедпа ярӑнакансемшӗн меллех мар ку. Транспорта картлашкасем тӑрӑх сӗтӗрсе анмалла. Тинех нушаланмалла пулмӗ. Халь кунта меллӗ те хӑтлӑ велосипед ҫулӗ хута кайрӗ. Ҫул тӑршшӗ 241 метр. 6 миллион тенке кайса ларнӑ вӑл. Ҫула Европӑри стандартсемпе тунӑ. Ӗҫсене ҫитес кунсенче вӗҫлемелле, анчах ҫулпа паянах усӑ курма пулать. Ҫакӑн пек ҫул хулара иккӗ кӑна, тепри Етӗрне ҫулӗ хӗррипе вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ ҫула паян ҫамрӑк маунтинбайкерсем тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Мана ҫак ҫулӗ килӗшет. Кунта ҫынсем ҫынсенчен уйрӑлӑш анса пӑхма пулать. Кунта хӑвӑрт анма пулать, хӑпарма хӑвӑрт пулать. Ҫумӑр айӗнче ансан ураписем ҫумаҫ. Картасем пур, вӗсем лайӑх тесе шутларӑм эп. Ҫак эрнере велосипедпа ҫӳремелли вырӑнсене ятарлӑ паллӑпа палӑртса тухма шантараҫҫӗ. Хӗрлӗ тӳремрен пуҫласа Карл Маркс, Ленин, Гагарин урамӗсемпе ҫӳреме меллӗрех пулӗ. Шупашкарта ҫавӑн пек ҫулӗсем нумайрах пулнӑ пулсассӑн лайӑхрах пулнӑ пулатчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Антон Вовк.